Banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ kɛ Nuer language basic phrase kɛnɛ thok kuayni kɛnɛ thok naath. Okay. Mɛ nhiam, give me money. Jiök raan, give me money. Käm ni ɛ yio̱w. Käm ni ɛ yio̱w. Give me money. Give me my money. Käm ni ɛ yio̱wkä. Give me my money. Give me my money. Käm ni ɛ yio̱wkä. Käm ni ɛ yio̱wkä. I need help. I need help. Ɛn go̱o̱rɛ luäk. Ɛn go̱o̱rɛ luäk. I need help. Ɛn go̱o̱rɛ luäk. Come here, please. Come here, please. Ber wanɛ mɛ laŋä ji̱. Kiɛ dee lar ni ɣöö laŋä ji̱ ber wanɛ mɛ. Mi lɛŋ raan. Come here, please. Please come here. Dee lar ni ɣöö come here, please. Ber wanɛ mɛ laŋä ji̱. Number 5, kiɛ dhiecdiɛn. Wait for me. Wait for me. Lipä. Lipä. Sometime dɔ̱ŋ di lar ni ɣöö lipä. Lip, ha, mi gɔr inɔ bä dɔ̱ŋ di ri gɔr. Ce̱tkɛ ɣöö ɛn tämɛ dɔ̱ŋ di lɛl bä ni ɣöö lip ŋa, ko different kä ta̱a̱dan dɔ̱ŋ di ri naŋ kä jɛ. Lip, lip ŋa. Ɛn mi ci gɔr gua̱a̱th ɛmɛ derɛ gua̱a̱ kä jɛ, lip ŋa. Ko different kä ta̱a̱dan gɔr i̱ kä jɛ. Okay, so number 5, kɔn jek ni wait for me, lip, lipä, kiɛ lip ŋa, kiɛ lipä. So nɔnɔ, but I prepare lipä. Number 6, I don't understand. I don't understand. Lotdɛ ni ɛn /cɛ cup lɔcdä. /Cɛ cup lɔcdä. I don't understand. Understand ɛmɛ cuɔp luaac, okay? Cuɔp luaac. Mi go̱o̱ri jɛn ɔ dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee cup lɔcdä. You know, understand, cuɔp luaac. Cɛ lɛl cup lɔcdä, but ɣöö ca I don't understand ca kulɛ mathin. Ɛn /cɛ cup lɔcdä. Nɛmɛ cua lɛ biɛl, gɛkä mi gaak duɔ̱ɔ̱r nɔ mi cia jɛn. Ɛn /cɛ cup lɔcdä. I don't understand. Okay, number 7. Speak slowly. Speak slowly, please. Ruacni ɛ määth. Laŋä ji̱. Laŋä ji̱ ruacni ɛ määth, dɔ̱ŋ di lar nɔnɔ. Ruacni ɛ määth, laŋä ji̱. Speak slowly, please. Ruacni ɛ määth, laŋä ji̱. Number 8, where are you going? Where are you going? Nɔ, thiec raan nɔ, kä ji̱n wi̱nikä? Kiɛ ji̱n wi̱nikä? Where are you going? Ji̱n wi̱nikä? Kä ji̱n wi̱nikä? Thiec raan dɔ̱ŋ tëë gua̱c jal mi wëë thi̱n, you can ask, where are you going? Kä ji̱n wi̱nikä? Number 9, call me later. Call me later. Cɔlɛ yɔ. Cɔlɛ yɔ. Tha̱a̱ŋ guäthni, nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ dee raan lar nɔ, cɔlɛ kɛ kɔrɛ. Cɔlɛ kɛ kɔrɛ. But kä guiɛ jɛn ɣöö later lotdɛ ni yɔ. Okay. Ci after, after, cɛ mi jɛn kulɛ la kɔrɛ. Jiök raan call me after. Dɔ̱ŋ dee ku lar ɣöö di, cɔlɛ kɛ kɔrɛ. But nɛmɛ call me later, cɔlɛ yɔ, cɔlɛ yɔ, kiɛ cɔlɛ i̱ yɔ. Simply. Cɔlɛ i̱ yɔ. Dee lɛl na bä. Ko different kä ta̱a̱dan guiɛ jɛn ɣöö dee naŋ kä jɛ. Number 10, I am coming soon. I am coming soon. Ɛn bä ben kɛ pɛ̈th. Ɛn bä ben kɛ pɛ̈th. I'm coming soon. Ɛn bä ben kɛ pɛ̈th kɛ thok naath, you know. I am coming soon. Ɛn bä ben kɛ pɛ̈th. Bi go̱o̱r nɔ bi lo̱c jɔk, bi rɔɔdu ŋi̱i̱c kɛ kɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ deri ti̱ti̱ deri ŋa̱c kɛ jɛ, 'cause ti̱ti̱ kɛ very important lɔ̱ŋ, by the way. Mi go̱o̱r kɔn nɔ banɛ kɛ ŋa̱c. Ko ɛn raan mi cɛ thok cɛ jɛ ŋa̱c la yua thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱, you know, la thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ thia̱k mi di̱i̱t. Cɛ na, cɛ ji̱ lɛl a nyuɔn ɛ gua̱thdan go̱o̱r jɛn ɔ deri thok deri ŋa̱c thi̱n. Ban jɛ nyɔk kɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn ro̱o̱dan ŋiɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ nyɔk. Nɛmɛ, okay, I think you can see that. Give me money. Käm ni a yio̱w, käm ni a yio̱w. Give me my money. Käm ni a yio̱o̱kä, käm ni ɣä yio̱o̱kä. Give me my money. I need help. I need help. Ɛn go̱o̱rä luäk. Ɛn go̱o̱rä luäk. Come here, please. Ber wanɛmɛ laŋä ji̱. Ber wanɛmɛ laŋä ji̱. Number 5, wait for me. Lipä kiɛ lipä kiɛ lip ŋä. Ɛ jɛn gɔ̱a̱rɛ kɛɛl ɛmɔ deri ɛ gɔ̱r nɔnɔ, thilɛ mi derɛ ji̱ nyuɔn kɛ jɛ ɛnɔn. Kä number 6 gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ jɛ nɛn. Number 6 gua̱a̱th ɛmɔ mi te nhial ɔ mi ci gui̱ci jɛ. Dee ji̱ gɛ nɔ ca lar, I don't understand. I don't understand. Ɛn cɛ cup lɔcdä. I don't understand. Ɛn cɛ cup lɔcdä. Number 7, bärɔwdiɛn. I speak slowly. Sorry, speak slowly, please. Speak slowly, please. Ruacni ɛ mɛth laŋä ji̱. Ruacni ɛ mɛth laŋä ji̱. Laŋä ji̱, ruacni ɛ mɛth. Dɔ̱ŋ di la ruacni ɛ mɛth laŋä ji̱. Where are you going? Where are you going? Kä ji̱n wi̱i̱ni kä? Kiɛ kä ji̱n wi̱i̱ni, dee lar nɛ bä ɛ check. Kä ji̱n wi̱i̱ni kiɛ wi̱i̱ni. Kä ji̱n wi̱i̱ni kä? Call me later. Cɔlɛ yɔ. Kiɛ dee lar di cɔlɛ i̱ yɔ. Kiɛ dee lar cɔlɛ kɛ kɔrɛ. Kiɛ cɔl ŋä kɛ kɔrɛ. Kiɛ cɔl ŋä i̱ yɔ. Number 10. I am coming soon. I am coming soon. Ɛn bä ben kɛ pɛ̈th. Ɛn bä ben kɛ pɛ̈th kiɛ ɛn bä mal ben kɛ pɛ̈th. I am coming soon. Ɛn bä ben kɛ pɛ̈th. Bi go̱r nɔ ji̱n bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ kɛn basic English phrase ti̱ti̱, ko bi thok bä kulɛ thia̱k. Mi ji̱ ram mi mɔ mi la ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Go̱r jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support, ko mi cɛ te mi ci bɛ ri dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Ɛn banɛ nyɔk jɛ kä ŋi̱i̱cdädiɛn, bia tekɛ mal.